Oh, my people, May Edochie paid courtesy visit to Pete Edochie in Enugu. Hey, yeah. A good woman will always be a good woman, oh, no matter what. May Edochie cannot change for anything. After all, she see am say the family of Yul Edochie was never in support of his polygamous lifestyle. May Edochie see how the family has been rooting for her. May Edochie see how Pete Edochie even granted interview. Guys, Pete Edochie credited Yul success to her. Pete Edochie gave her accolades, gave her her flowers, even said beautiful things about May Edochie parents. Say when they came to pay May Edochie bride price, like the warm welcome wey May Edochie papa, Mr. Aligwe, gave him many years ago, say he no go ever forget am. Na unforgettable memories for him. Say the family were so good, like May Edochie came from a very responsible and good family. Yes, so na that character na im May Edochie emulate, wey be say today now, see wetin enemies be plan for her. Like everything they said will happen to her, all of them don turn to her favor. Guys, una know say May Edochie enter Enugu few hours today, in the early hours of today, ahead of the Enugu Trade Fair, ESMAS Trade Fair, wey they wan do this weekend. May Edochie went with lots of her brands, and with the brand wey she dey represent, Cute Misiano Skincare and Hourglass Waist Trainer. May Edochie go dey for the priceless ESMAS Fair for Enugu tomorrow, Friday, Saturday and Sunday. Her fans from the neighboring states, they say they can't wait to even come to Enugu just to support May Edochie and put smiles on her face. Guys, as May Edochie land, na so she first go where they started life from, like where she once had a shop many years ago. For the video, May Edochie say that upstairs wey she point, na where she start her life. That na the first shop ever wey she rent after she got married to Yul Edochie. Na this same Enugu na im dem dey before God bless them, when they come take buy their own land, buy their own property for Abuja, Ajah. When Yul Edochie take entice Judy Austin say he get house wey he go put himself for polygamy. Na this same Enugu na im Yul Edochie parents, Pete Edochie and Barrister Josephine Edochie dey. Yes, so according to a very reliable source, say May Edochie don pay courtesy visit to them. Ah, yeah. May Edochie, like I said, she see am say the family no support Yul Edochie at all. Bad pikin dey let born, but e no dey let throway. May Edochie see am say the families, they no welcome Judy Austin, despite that one dey try every means possible to enter the family by all means, by all cost. But the family till today still dey reject Judy Austin. May Edochie, e don tey wey she enter Enugu, especially since when this divorce process don dey go on. May Edochie never travel come see Pete Edochie. This beautiful opportunity wey she take come this priceless ESMAS Fair wey they go do for this weekend, na im make May Edochie now enter Enugu, and she use the beautiful opportunity as well to go visit Pete Edochie. Yes, she remember all the beautiful memories wey she had with Pete Edochie when she was still his daughter-in-law. Yes, Pete Edochie na father figure, na father to all. The man no dey support nonsense at all. E no mind say Yul Edochie na im own pikin. E no mind. This man stood by the truth by supporting May Edochie. According to Pete Edochie, make May just do anything wey go make her happy. Yes, he can't force May Edochie to accept polygamy, just like he couldn't force Yul Edochie not to marry Judy Austin. Yul say he don big enough, he's old enough to take his decision. So therefore, May Edochie is old enough to take her own decision as well. Pete Edochie encouraged her, pray for her, bless her. Say this sales wey she come for Enugu so, e go be total sold out. Pete Edochie prayed for May Edochie brand. Say he has always known her as a very intelligent woman. Say the sky is her starting point. May Edochie will go places. Ah, Pete Edochie, you are a good man o. It's unfortunate say Yul Edochie no take your footstep at all. How the lion born goat? Na wetin we all the online in-laws still dey ask. How a man of timber and caliber like Pete Edochie go come born that irresponsible man like Yul Edochie? Anyway, they say they gave May Edochie a VIP welcome and treatment today at Pete Edochie's compound. Yes, so at his mansion in Enugu State. They no born Judy Austin reach, make Judy Austin even trespass pass Pete Edochie street for Enugu. Before they relocated to Abuja, na that same Enugu there, na im Yul and Judy Austin dey. Na im Pete Edochie and the family dey as well. They no born Judy Austin reach am make she go greet Pete Edochie. Pete Edochie banished her from his household. Judy Austin can never enter his household, even while he's gone. May God give him long life. According to Pete Edochie, nobody should address Judy Austin as his daughter-in-law. He no bless the marriage when he dey alive. Judy Austin can never be his daughter-in-law, even when he's gone. My people, May Edochie na good woman o. Na God-fearing woman. Maybe she just decide not to post it online because same online people go say, "You are done with the man, you are done with his marriage. Why still involving yourself with his family?" But according to a very reliable source, like I said, that May Edochie used this beautiful opportunity as she land Enugu go visit Pete Edochie and Barrister Josephine Edochie. God bless you, May Edochie. God will continue to dey protect you. Yes, no evil shall befall you. Affliction will not rise again the second time. For Judy Austin, she can continue with Yul Edochie. Yul is your leftover, like na remnant to you. She can try as much as possible to force herself into the Edochies. That one no be your own cup of tea again. You are done, you are done. You don move on with your life. Paying visit to Pete Edochie, na for you to just appreciate him for being a good father-in-law to you. Yes, May Edochie has done well. Indeed, she is a woman of virtue. Welcome back again to Enugu. According to May Edochie, it's been years, like it's been ages. May Edochie remembered where she start from. Say na there she get her first shop many years ago. Ah, una see am say May Edochie, indeed, she has been a hustler. May Edochie has been an hustler for long. She has been the brain behind Yul Edochie's success. She no just be sit at home mom wey be say if man no bring come, she no go eat like Judy Austin now. May Edochie have supported Yul for many years, and now, na now Yul Edochie come know say he wan embrace polygamy. Anyway, the end shall tell. Like they say, how you lay your bed is how you lie on it. Yes, so you can never escape karma. Karma will definitely catch up with everyone accordingly. Whether you do good o or you do bad, you go reap am for future. May Edochie has landed Enugu o. Welcome, May Edochie. We wish you massive sales. Yes, it's going to be a total sold out. Like the love, the support dey choke already. They can't just wait for the priceless Xmas fair to start tomorrow. Massive sales to you, May Edochie. Guys, drop your comments at the comment section. Yes, pray for May Edochie's safety as she's in Enugu, and pray for her brand as well. All the products wey they carry come, make customer go there, go patronize them. Thanks, guys. This na Baz News. God bless you massively. Stay tuned for more updates, and always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. According to online in-laws, they say even Yul Edochie that runs for whatever post in election did not even get one billboard like this. Say grace differs. If una see Enugu, na billboard don full everywhere for Queen May Edochie and Priceless Hair. May God continue to bless you. You have been a hardworking woman, May Edochie, from day one, who always want to see the family grow. Only few men appreciate the women who stood with them when they had nothing. God will uplift you beyond your imagination and put your enemies to shame. Amen. Judy Austin, you go enter shame, eh? No be small.